Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз фембӕлд республикӕйы медицинон уагдӕтты сӕйраг дохтыртимӕ. Архайдтой коронавирусы ног хуыз ма руадзыны оперативон штабы ӕмбырды. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ медицинон кусджытыл уӕлдай фылдӕр уаргъ ӕвӕрд ис. Се нӕниздзинадӕн тӕссаг у, афтӕмӕй архайынц рынчынты сдзӕбӕх кӕныныл. Уый тыххӕй та хъӕуы, цыдӕриддӕр сын ахсджиаг у, уымӕй сӕ сифтонг кӕнын. Медицинон уагдӕтты ныртӕккӕ ӕххӕстӕй ис вирусты ныхмӕ хостӕ ӕмӕ хи бахъахъхъӕнынӕн ӕппӕт дзаумӕттӕ. Лабораторон иртӕстытӕ аразынӕн дӕр уавӕртӕ ӕмбӕлгӕ ис. Дарддӕр кусынц медицинон хосты фӕстауӕрцыл. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой Владимир Путин медицинон кусджытӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахатыр снысан кӕнын, уый тыххӕй. Коронавирусы ныхмӕ чи тох кӕны, уыцы дохтыртӕн хъуамӕ сфидар кӕной уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ 80 000 сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй ххуыс кӕндзысты ӕртӕ мӕйы дӕргъы. Астӕуккаг медицинон кусджытӕн, фелсыртӕн ӕмӕ Медицинон хотӕн фиддонты бӕрц уыдзӕн 5000 сомы, кӕстӕр кусджытӕн та 25 мины.